Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Feto Bele Lidera Suku. I marka ona karik iha estúdiu míniu Televizaun Timor Post, ita-nia bainaka na'in-rua, iha dadeer-saan ida-ne'e, ne'ebé sei ko'alia liuliu kona-ba eleisaun suku ne'ebé besik daudaun ona, iha dia 28 de outubro, fulan ida-ne'e duni, sei realiza eleisaun suku. No bainaka na'in-rua ida-ne'e hanesan kandidatura na'in-rua, ita-nia feto maluk sira, feto potensiál husi munisípiu Dili nian. Sira sei ko'alia ba ita, sira sei esplika ba ita kona-ba sira-nia programas, no sira-nia vizaun, misaun, tanba saida maka sira tenke kandidata an ba iha xefe suku ninian. Tanba ne'e, mai ita koñese ita-nia feto maluk, feto potensiál, kandidatura na'in-rua. Iha ha'u-nia liman loos, marka ona prezensa ita-nia mana Marcelina Alberto Carlos Sonha. Benvindu, mana. Ya, nia reprezenta husi, kandidatu husi suku Comoro ninian, no mós iha ha'u-nia liman karuk, iha ita-nia maluk feto, mana Alzira da Conceição Martins. Benvindu, mana. Obrigada. Nia kandidatura husi suku Bairru Pité. No ita atu hatene kle'an kona-ba sira-nia programas, no sira-nia vizaun, misaun ne'ebé sira sei hato'o, ita sei dada lia ho sira. Di'ak mana, bondia, bondia. Bondia. Benvindu mai estúdiu míniu Televizaun Timor Post live streaming. Uluk nanain, molok ita tama ba iha programa prinsipál ba iha kandidatura na'in-rua ninian, iha sira-nia kandidatura ba xefe suku iha eleisaun suku agora. Ha'u fó oportunidade ba mana Marcelina, oinsá maka bele aprezenta an ba ita-nia audiénsia, ba ita-nia haree-na'in sira, naran kompletu, hanesan saida, husi suku ne'ebé, faz favór. Telespetadór sira ne'ebé maka agora asesu hela ba iha média, bondia ba ita hotu, bondia ba mós feto maluk sira, liuliu ba iha mane sira, no feto sira, bondia ba iha Timor-Leste, bondia liuliu ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Mana? Sin, bondia. Ha'u naran kompletu Alzira da Conceição Martins, kandidatu husi suku Bairru Pité. Bondia mós ba iha estúdiu. I ha'u agradese wa'in tebes ba estúdiu ne'ebé mak fó oportunidade ba ha'u atu iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e ha'u bele aprezenta ha'u-nia an iha fatin ida-ne'e. Ne'e duni ha'u agradese, obrigadu mós ba média ne'ebé mak bele konvida ha'u atu bele mai iha fatin ida-ne'e. Bondia. Oke. Oke. Di'ak. Ita hahú ita-nia perguntas primeiru, hanesan ita-boot sira hatene katak eleisaun suku mós besik daudaun ona. Iha dia 28 agora. I ha'u fiar katak ita-boot sira-nia preparasaun másimu tiha ona. Maibé ita-nia públiku, ita-nia haree-na'in sira, i liuliu ita-boot na'in-rua nia apoiante sira iha kada ida-idak nia suku. Ha'u hakarak hatene de'it, ita-boot sira bele esplika uitoan, tanba saida mak ita-boot sira hakarak kandidata an sai xefe suku? Mana Marcelina uluk. Di'ak, ha'u hakarak kan, ha'u rasik hakarak kandidata an ba iha suku, hanesan mós feto ida. Oinsá mak ha'u bele lidera hanesan feto ida, tanba iha Konstituisaun Repúblika hakerek kona-ba igualdade jéneru. Ida-ne'e mak ha'u hanesan feto mai lidera ba iha, hakarak ba iha suku, hodi bele haree ba iha suku no aldeia ne'ebé mak ha'u atu sei lidera iha ne'ebá. Mana Alzira? Sin. Tanba saida mak ita-boot hakarak kandidata an ba iha be eleisaun suku, hakarak sai xefe suku iha suku Bairru Pité? Sin, tanba ha'u hakarak kandidatu ba lideransa suku, tanba hakarak partisipa iha festa demokrasia, liuliu ba eleisaun suku 2023 e 2030. Demokrasia, festa demokrasia liuliu ba iha eleisaun suku ne'e. Hanesan feto no inan ida, no liu mós, lei mós fó oportunidade ba feto hodi lidera, hatudu feto bele. Iha tempu ne'ebé, iha tempu ne'ebá, mane de'it mak hetan oportunidade, maibé ohin loron, feto mós tenke promove ninia potensialidade. Potensialidade ne'ebé iha. Nu'udar inan durante ne'e hala'o knaar iha família, nune'e sei hala'o knaar ne'e iha komunidade. Ha'u hanesan mós feto, hanesan mós feto ne'ebé maka lidera, feto ne'ebé mak hakbesik an ba iha kandidatura ida-ne'e, ha'u hakarak atu promove hanesan mós feto, hanesan mós labele dehan de'it katak dehan mane sira maka direitu de'it, maibé feto sira mós direitu hotu, ne'ebé ami hanesan feto, ami tenke esforsu an, tanba ami rasik hakarak atu lidera, oinsá mak ami atu lidera suku no aldeia ida-ne'e, bele sai pás, no mós bele sai mós. Oke, ha'u tama fali ba pergunta seluk ne'e nian. Tanba ita hatene katak xefe suku nia papél importante, oinsá maka bele tau matan ba iha ninia komunidade, iha ninia suku laran. Maibé ha'u hakarak hatene, ita-boot sira-nia papél hanesan xefe suku maka saida? Sin. I depois, bainhira ita-boot kandidata, hakarak kandidata an ba iha eleisaun suku ida agora, hakarak sai xefe suku iha ida-idak nia suku. Klaru ke ita-boot iha ona vizaun ou misaun ida. Karik esplika took mai ami, ba iha ita-nia haree-na'in, liuliu ita-boot na'in-rua ninia apoiante, iha kada ida-idak nia suku. Sin. Primeiru perguntas, esplika took, saida maka papél husi lideransa komunitária ou xefe suku ninian, i depois, perguntas tuirmai maka, saida maka ita-boot sira na'in-rua nian vizaun no misaun, bainhira kandidata an iha eleisaun suku mai. Sin. Ha'u-nia vizaun mak ne'e. Lori suku Bairru Pité ba moris saudavel, pás no estabilidade. Pás ne'e maka, saudavel ne'e maka tau sá. Ita tenke kria atividade iha, ita labele kria atividade atu oinsá para suku ne'e atu, ita bainhira atu sai suku ne'e quer dizer katak atu tuur de'it suku laran. Atu oinsá para atu hakbesik an ba iha komunidade. Iha programa ruma mai, hosi ne'e, hosi governu, ita tenke implementa tun ba baze. Atu hakbesik an ho suku, ho xefe aldeia, atu halo kria atividade, hakbesik an ba komunidade, oinsá komunidade nia moris ne'e iha ne'ebá, saida mak nia enfrenta iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e maka ita atu kria atividade ne'e mak ne'e. Entaun, ida-ne'e papél ida husi be lideransa suku ninian, suku ninian. Papél lideransa suku ne'e quer dizer katak tuur iha ne'ebá atu atende de'it ba iha momentu ne'ebé mak ita atu hein ba sesta baze, hein ba atu asina komunidade nia dokumentus, não é? Ita iha ne'ebá atu tun, atu haree, ba tun to'o baze, atu haree povu ninia moris ne'e, saida mak nia enfrenta iha ne'ebá. Entaun, ita kria ona atividade saida mak ita atu halo saudavel iha aldeia, labele ita dehan iha de'it, iha leten ita tenke tuur de'it, ita fó orientasaun ba xefe aldeia, mas presiza mós ita-nia prezensa iha komunidade nia leet. Tanba saida dala barak, komunitáriu, lideransa komunitáriu sira, dala barak tuur nia líder, nia lidera de'it iha suku. Tun ba nia baze dala barak liu mak povu ne'e la koñese nia. Entaun eskritóriu de'it, la tun ba baze, oinsá mak haree komunidade nia be kondisaun. Kondisaun iha baze ne'e la iha. Mas iha momentu maka, mas la hatene katak iha atu mai tuur iha suku ne'e, hosi komunidade sira-nia kontribui mak ohin ita mai tuur iha ne'e. Ne'e presiza ita nu'udar hanesan lideransa komunitáriu, hakbesik an ba sira, atu kria atividade para atu halo liuliu ba iha aldeia ne'e atu saudavel ne'e halo sá. Tenke ser komunidade, halo, sim, komunidade. Para atu halo limpeza semana-semana, mais que uma semana, dentro de uma semana, ita até durante hosi segunda até sexta, ita fó tempu ba ita-nia servisu. Iha sábadu ne'e, fó netik ita-nia tempu para atu ba, atu hakbesik an ba komunidade. Saida mak sira enfrenta iha ne'ebá para ita bele hadi'a. Agora, oinsá ho be vizaun ne'e rasik? Vizaun mak ne'e, lori suku Bairru Pité ba moris saudavel, pás no estabilidade. Misaun. Sin, ne'e misaun. Vizaun mak ohin, agora, misaun ne'e, haburas no habelar programa sosiál ekonomia. Promove no valoriza kultura iha kada aldeia. Eskuta planu ne'ebé ativu atribui ba suku tuir lei ne'ebé vigora. Entaun, oinsá mak ita atu promove joven, foin-sa'e sira, ita atu kria atividade iha ne'ebá para liuliu ba desportu sira. Desportu para atu ita kria amizade, amizade ona ba iha nivel aldeia ne'e para aldeia ida bele koñese nia ema ida, aldeia ida bele koñese nia joven ida, para atu bele kria dezenvolvimentu iha suku laran, para kria mós estabilidade, estabilidade, pás iha aldeia, suku laran. Suku laran. Ida-ne'e maka. Signifika katak be, saida bainhira kuandu ita-boot lidera ona suku, eleitu sai be xefe suku karik, ita-boot iha ona programa katak programa desportivu ne'e hanesan parte ida husi ita-boot nia programa ne'ebé sei implementa, i liuliu maka oinsá bele kria ka hamosu desportu, aleinde be futeból, no mós be desportu sira seluk, oinsá maka bele be kria amizade ida entre be aldeia, aldeia ida ba aldeia ida, ho suku. Iha suku ida nia laran. Sin. Sin. Atu aumenta tan? Sin. Hanesan liuliu ba programa prioridade ba ha'u ne'e, ne'ebé mak sei hala'o mak molok atu hala'o programa, programa tanba ita ba lidera, ita ba ne'e, ita-nia programa ne'e presiza ema. Se ita halo de'it programa, sein ke ita ba halo identifika iha baze, ita-nia programa labele atu tun ba implementa iha baze. Entaun ita atu, ita-nia programa ne'e atu implementa tun mai, ita tenke ba hala'o lai identifika iha ne'ebá, molok atu ita hala'o ita-nia programa, atu programa sira atu tenke kria diskusaun di'ak ka ba hakbesik an ba komunidade iha nivel aldeia, hodi identifika preokupasaun komunidade ninian iha baze, feira, fim de semana, kompetisaun aldeia, mós no saudavel, antesipa naturais ne'ebé tau bandu, baketa, sunu, rai arbiru, kria, jogu amizade, vizita ema kbiit-laek sira. Kbiit-laek ne'e mak hanesan ne'e. Ita atu kria be, atu kria, atu labele kria ba komunidade labele hasoru inundasaun ne'e. Ita não quer dizer que presiza ita hein de'it to'o udan monu rai mak ita foin avizu, fó avizu ba komunidade sai para ita foin halo limpeza. Ita antesipa antes. Antes ke ita hasoru dezafiu sira-ne'e, ita tenke ser kria ona limpeza semanas, fim de semana sira-ne'e. I depois, liuliu ba mós hanesan feiras fim de semana. Kria feira de fim de semana ne'e, ita promove ona feto ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka hanesan daudaun, liuliu ba sira ne'ebé agora merkadu. Liuliu hanesan ami Bairru Pité. Bairru Pité liuliu ba ami merkadu ne'ebá ne'e kan, povu ne'e kuaze loroloron ne'e, lia, tuur ne'e to'o sai to'o iha estrada. Entaun, iha balu la iha oportunidade para nia atu halo nia negósiu. Entaun, iha momentu ita tenke kria atividade de fim de semana, ba sira ne'ebé mak la iha, iha feira, iha feira fim de semana, para kria ona sira para bele kria sira-nia atividade para bele hetan netik rendimentu uitoan para bele sustenta ba sira-nia família. Oke, oke. Não é, mas é, não quer dizer aldeia ida-ne'e de'it, aldeia, como ami be suku Bairru Pité, 26 aldeia. Entaun, rotasaun. Kada semana dois aldeia, quatro aldeia, bele akumula hotu kedas. Akumula ba iha. Depois, uma semana ida fila fali mai, quatro aldeia tenke ba kontinua fila fali. Para komunidade ne'e bele sente hotu. Oke. Ne'e ba be sira suku Bairru Pité ninian, hanesan be ita-boot ohin esplika tiha ona, hato'o ona ita-boot sira-nia be programa ba iha suku Bairru Pité bainhira ita-boot sira eleitu sai xefe suku, maka iha programa lubuk ida mak hanesan ita-boot hato'o tiha ona katak, ida maka kria feira ba iha negosiante sira iha suku Bairru Pité ninian. Ida maka kona-ba kria desportu iha suku laran entre juventude husi aldeia ida ba aldeia seluk iha suku Bairru Pité nia laran. Depois ida maka kona-ba halo limpeza jerál. Depois ida maka kona-ba atividade, por ezemplu, hanesan tara bandu sira, oinsá maka be ita-nia komunidade labele be sunu ai ka taa ai arbiru. Ne'e husi parte be suku Bairru Pité, kandidatura husi suku Bairru Pité ninian. Agora, karik husi be parte kandidatura husi suku Comoro ninian, ita-boot bele aprezenta took ita-boot nia programa prioridade, bainhira ita-boot hakarak kandidata an iha eleisaun suku agora ninian, saida maka ita-boot sei halo bainhira karik ita-boot eleitu sai xefe suku Comoro ninian, no saida mak ita-boot ninia vizaun no misaun hodi kandidata an iha eleisaun suku ne'e? Di'ak, ha'u hanesan mós feto ida, hanesan atu kandidata an ba iha suku Comoro, ha'u kompete ho mane neen, feto ha'u mesak. Se karik mak povu suku Comoro tomak no aldeia 14 ne'e fó konfiansa tomak ne'ebé mak mai ha'u atu sai hanesan feto ida atu lidera iha suku Comoro, ha'u-nia vizaun mak mai hodi lori pás hanesan inan no feto, feto lidera ba iha suku Comoro. Ha'u sei kria mós pás no unidade. Ha'u sei haree ba problema sira ne'ebé maka komunidade sira enfrenta iha baze. Ha'u sei sai hanesan inan ida atu hakbesik ba sira. Ha'u hanesan mós lideransa ida hakat hakbesik ba sira. La'ós sira atu hili tiha ha'u, ha'u atu tuur iha fatin de'it, maibé ha'u sei hanesan mós inan ida no mós lideransa ida ne'ebé maka suku Comoro tomak fó ninia votus, ninia eleitu tomak mai ha'u, ha'u sei kria programa mak hanesan liuliu ba iha programa desportu, programa kona-ba iha oinsá mak ha'u atu bele akumula ha'u-nia komunidade, liuliu ba inan sira, aman sira, ba sira ne'ebé maka defisiente, ba sira ne'ebé mak vulneravel, Ba sira ne'ebé maka non formál, la iha, la asesu ba iha futuru, ha'u nu'udar inan sei hakbesik ba sira, oinsá maka atu fó motivasaun ba sira bele la'o ba sira-nia futuru. Liuhusi saida, motiva oinsá? Ita ba, por ezemplu, ita-boot ohin dehan hatene katak sei hakbesik ba ita-nia maluk defisiente sira, no mós ba iha kbiit-laek sira. Ne'e oinsá, lori programa saida? Ita-boot be karik ita-boot eleitu sai xefe suku ba Comoro ninian. Programa saida, programa prinsipál saida mak ita-boot be sei implementa ba iha maluk kbiit-laek ho maluk defisiente sira? Ba iha maluk kbiit-laek sira, ha'u sei hakbesik ba atu husu sira oinsá mak ita-boot sira-nia moris, ha'u haree ba iha defisiente sira. Se karik sira-nia kbiit la to'o iha ne'ebá, ha'u mak hanesan sira-nia inan, ha'u mak hanesan mós sira-nia lideransa, hodi bele hakat ba, hakbesik ba sira, oinsá maka atu motiva sira, oinsá maka atu hakbesik ba sira. No mós ba iha desportu nian, ha'u hakarak atu fó sai, esplika de'it ba iha programa, ha'u sei ne'e. Kona-ba iha misaun, ha'u sei kria uluk pás ho dame iha suku laran tomak, mai iha aldeia, maka ita foin bele halo ita-nia, ita la'o ho ita-nia programa. Se lae mak ita la iha pás ho dame, ita-nia programa ida-ne'e, ita sei labele. Atu ne'e, se karik ita mosu hela de'it problema, ita mosu hela de'it konflitu, ita sei labele hakat ba iha ne'e, ita sei kria uluk pás, ita sei. Oinsá mak ita bele kria pás, ka estabilidade, unidade iha suku laran? Ita kria unidade, pás no estabilidade iha suku laran, ita tenke hakbesik an ba iha sira. Ita tenke hakuak sira, ita tenke. Karik liuhusi diálogu? Ita, sin, ita liuhusi diálogu, ita bele hakbesik ba iha sira. Atu bele, oinsá maka problema sira-ne'e labele mosu iha konflitu nia laran. Ne'e ha'u sai xefe suku Comoro nian karik, ha'u sei bele hakbesik an ba iha povu, ha'u sei ba programa sira ne'ebé maka ohin mensiona iha ne'e, ha'u sei kumpre, ha'u sei bele hakbesik ba iha povu, liuliu ba iha joven, ba iha inan-aman sira ne'ebé maka inan-aman sira mak idozu sira, kbiit-laek, eh? Kbiit-laek sira, ba iha mós joven sira, ba iha mós problema ne'ebé de'it, ha'u sei hakbesik an ba iha ne'ebá. Kona-ba iha programa, ha'u xefe aldeia tinan 7, agora daudaun tinan 5, ha'u-nia esperiénsia ne'ebé maka ha'u. Oh, antes ne'e sai ona be xefe aldeia. Xefe aldeia. Oke. Esperiénsia ne'ebé maka ha'u tinan 7 ne'e, tinan 5 ne'e, ha'u la halo buat boot ida, maibé buat ki'ikoan ida iha Delta, iha bairru Aldeia Fomento 3. Ida-ne'e mak orsida sei sai hanesan ezemplu ida, se karik ha'u eleitu iha leten ne'ebá, ha'u manán iha ne'ebá karik, ha'u sei lori, ha'u sei lori. Sei kontinua programa. Sei kontinua programa ne'ebé maka ha'u halo ona iha Aldeia Fomento 3 ne'e, sei ba aldeia ne'ebé maka seidauk hetan. Seidauk implementa programa ne'e. Seidauk implementa iha programa ida-ne'e, ha'u sei haree no sei hadi'a iha suku. Mak programa saida ne'ebé ita-boot sira be konsege implementa ona bainhira be sai xefe aldeia? Programa mak hanesan iha ne'ebá estrada, bee moos, no mós gruta, futsal ba iha juventude sira. Atividade iha ne'ebá ha'u halo ne'e mak iha eventu ruma hanesan 30 de agosto, 28 de novembro, 12 de novembro, ami halo programa iha ne'ebá, hodi akumula joven sira. Ne'e mak ami, ha'u inisiativa rasik ne'ebé maka hanesan mós xefe aldeia, ha'u hala'o tiha ona, hala'o tiha ona, programa ida-ne'e. Ha'u hala'o tiha ona iha ne'ebá, ida-ne'e mak ha'u no karik eleitu tan sai xefe suku. Sin, no karik eleitu tan ba sai xefe suku, ba aldeia sira ne'ebé maka seidauk atu implementa, seidauk ne'e, ha'u sei, seidauk hala'o, ha'u sei esforsu an para atu bele lori ha'u-nia Programa ida-ne'e sei tun ba iha aldeia hotu-hotu, hodi hetan. Hodi komunidade iha aldeia seluk mós bele asesu. Bele asesu hotu ba iha programa ne'ebé maka durante ne'e hala'o ona. Durante ne'e ha'u halo. Iha be aldeia Fomento. Iha aldeia Fomento 3. Liuliu ba iha ha'u husu ba ha'u-nia pakote ne'ebé maka servisu hamutuk ho ha'u. Ida-ne'e la fasil, todan ida, maibé husu ba iha sira ne'ebé maka kandidata an ba iha xefe aldeia ka delegadu, delegada, ida-ne'e mak ita-nia papél, ida-ne'e mak ita-nia servisu, ida-ne'e mak ita-nia hakbesik ba iha komunidade, oinsá mak ita bele kria unidade, pás iha ita-nia suku, mai to'o iha ita-nia aldeia. Ida-ne'e programa ha'u-nian ne'ebé maka ha'u durante ne'e ha'u iha ona suku. Iha ona programa ida-ne'e mós implementa bainhira kuandu eleitu sai xefe suku. Sin. Tanba durante ne'e kan sei be xefe aldeia. Entaun be kbiit la to'o atu implementa be iha aldeia sira seluk. Maibé kuandu bainhira eleitu ona sai xefe suku, maka programa hirak ne'e sei implementa mós iha aldeia sira seluk ne'ebé durante ne'e seidauk. Seidauk asesu no seidauk implementa. Implementa. Entaun ha'u foti iha ne'e, ha'u foti de'it iha ida de'it. Labele husik ema ida iha kotuk. Ida-ne'e maka ha'u-nia atu vizaun. Vizaun. Rua, halo planu asaun ho komunidade sira. Oh, ne'e misaun, ne'e misaun, misaun, sin. Vizaun iha leten, ne'e misaun iha kraik. Sin. Iha tolu, ohin mana ha'u tama husi ida-ne'e ka? Bele. Loloos ne'e esplika uluk ita-nia vizaun, depois tama ba be misaun ne'e. Bele. Di'ak. Ha'u-nia, entaun ha'u, deskulpa, keta, Faz favor, faz favor. Deskulpa, ha'u ulang balik. Ha'u-nia misaun, ha'u-nia vizaun, hanesan mós, hanesan mós feto ne'ebé maka sai lidera ba iha suku Comoro, ha'u hakarak kria uluk maka pás no pás iha suku no to'o iha aldeia. Bele, bele. Iha ne'e hamosu dezenvolvimentu integradu iha konflitu, hamosu dezenvolvimentu integradu iha komunidade atu sira sai na'in ba dezenvolvimentu iha sira-nia suku, suku no sustentável. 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 Ha'u-nia misaun labele husik ema ida iha kotuk, halo planu asaun ho komunidade sira, promove transparénsia no promove akontabilidade, Akontabilidade. Akontabilidade orsamentu iha suku, promove diálogu komunitáriu ho kontestu kultura pás iha suku, promove suku saudavel, promove bom governasaun iha suku. Ida-ne'e mak ha'u-nia misaun, Ho vizaun. Vizaun ho misaun. Ha'u-nia programa maka Ohin ko'alia tiha ona. Sin, ha'u ko'alia tiha ona ne'e, sin. Ok. Aleinde ida-ne'e, iha mós programa seluk ne'ebé hakarak implementa tan, aleinde be hanesan ohin mensiona tiha ona kona-ba vizita defisiente sira, vizita be kbiit-laek sira, programa desportu, inklui mós hanesan programa be projetu hanesan be, sira, estrada ninian, bee moos ninian. Karik iha mós programa seluk ne'ebé sei implementa, bainhira be karik eleitu sai be xefe suku Comoro ninian? Sin. Ha'u sei haree ba iha aldeia ne'ebé maka seidauk hanesan iha implementasaun ruma iha ne'ebá, ha'u sei hakbesik ba iha ne'ebá, para atu bele, ha'u atu bele lidera, no ha'u bele Implementa. Implementa iha suku no aldeia ne'ebé maka seidauk atu implementa. Ok. Karik mana husi ba mana Alzira atu aumenta. Sin. Programa balu ne'ebé karik ohin la konsege mensiona tan, bele kompleta. Sin, sin. Ha'u atu kompleta de'it ba kona-ba defisiente sira. Ha'u tau prioridade liu, tau prioridade ba ema ho defisiénsia sira, envolve ema ho defisiénsia sira iha enkontru hodi rona sira-nia ideias, ajuda sira trata dokumentus hodi hetan sira-nia direitu hanesan subsídiu ka asesu ba eskola i edukasaun. Kria halo asesibilidade iha sede suku, nune'e ema ho defisiénsia sira bele asesu ho di'ak. Iha dala barak maka ita dala ruma, dala barak suku sira, dala ruma ita kuandu bainhira atu ka, se ha'u maka eleitu duni, ha'u prioridade liu ba defisiente sira. Defisiente sira ne'e tanba sá ne'e? Ita labele kria sira ne'e atu sai, ita labele halo diskriminasaun. Sira maske defisiénsia ba matan no ain, ho tilun dala ruma ho sira. Defisiénsia fíziku, no, defisiénsia de'it, maibé sira mós matenek. Sira mós iha ideia. Ne'ebé, kuandu bainhira kuandu se ha'u eleitu duni, ha'u presiza atu hakbesik an ba envolve sira, dezenvolve sira i depois promove sira. Promove sira para sira mós bele asesu duni. I depois, ita iha suku mós kria mós kondisaun ne'ebé dignu. Bainhira sira kuandu ita atu lori mai, fatin ne'e, oinsá para sira dala ruma mai kous de'it. Ne'e kan ita haree sira ne'e dignu, ita tau sira ne'e la iha dignu ona. Signifika ita-boot sira presiza be tau rampa, tau rampa sira para bele asesu mós, sin, ba iha be edifísiu ne'ebé sira atu ba, para sira bele asesu mós. Asesu ba. Kuandu sira mai ita labele ho kondisaun ida ne'ebé, i mais o pior mak iha komunidade, iha sosiedade balu mós iha ne'ebá. Entaun oinsá mak ita atu bele kria, atu bele atu atendimentu ba defisiénsia sira ne'e presiza. Tanba sira mai ne'e, ita para atu oinsá para atu hakbesik an ba sira, atu iha enkontru ruma, konvida sira. Konvida sira, sira mós bele mai asesu sira mak ita-nia programa, para be, sira somente la, i sira somente defisiénsia, maibé sira mós iha hanoin. Iha hanoin, sira mós iha matenek. Sin. Konforme ita-boot ninia observasaun ba iha ita-nia liuliu ba iha maluk defisiente sira durante ita-boot nia suku laran. Hanesan ita-boot mós mensiona katak be dala barak ita-nia maluk defisiente sira ita-nia suku laran, bainhira mai asesu iha be fatin públiku ruma, sira tenke be balu tenke kous de'it. Sin. I balu tenke ho ekipamentu seluk. Será que durante ne'e husi parte be suku Bairru Pite rasik iha ona apoiu ruma ba iha ita-nia maluk defisiente sira? I karik ida-ne'e mós hanesan parte ida husi ita-boot nia programa, karik eleitu sai xefe suku Bairru Pite ninian, ita-boot sei lori be doadór balun mai hodi be apoia, ezemplu hanesan be kadeira roda, inklui mós be fasilidade seluk ne'ebé merese sira bele hetan. Sin. Ne'e, sin. Ha'u sente katak ida-ne'e prioridade tebes ba ha'u. Ita sai, ita atu sai ba iha, ita kuandu bainhira eleitu ona, ita atu ba sai suku ne'e la'ós para atu sai ba patraun. Ita sai atan ba povu, sai atan ba komunidade. Oinsá para ita atu ba haree sira-nia aspirasaun. Hosi sira-nia aspirasaun ne'e mai ha'u, não quer dizer que hela de'it ha'u. Ha'u hodi atu fila fali ba iha ba ministériu ne'ebé iha kompeténsia para atu bele atu responde ha'u iha ne'ebá, hodi bele atu tun fila fali mai, hodi bele atu haree ba sira-ninia. Nah, responde sira-nia situasaun. De responde ba sira-ninia situasaun ne'ebé mak sira hato'o ba, i sira-nia preokupasaun sira ne'ebé mak hato'o ba ha'u para atu hato'o ba. Liuliu ba iha Ministériu Sosiál, ida-ne'e importante. Ida-ne'e tenke responde tanba sira. Não é quer dizer que dehan, ha'u ba, se karik ha'u eleitu, não é quer dizer que um ano ne'e ha'u bele atu rezolve buat hotu-hotu iha suku Bairru Pite. Buat hotu-hotu tenke la'o faze por faze. Um ano ha'u bele rezolve, um ano ha'u bele, se bele para atu rezolve. Agora, oinsá husi be parte be suku Comoro nian, liga ho asuntu defisiente sira? Iha suku Comoro. Iha suku Comoro nian, ba iha defisiente sira, ohin hanesan mós ha'u-nia feto maluk husi Bairru Pite ko'alia ona, ida-ne'e mak ami-nia responsabilidade. Ida-ne'e mak ami-nia papél atu servisu, hodi serví ba sira. Ba sira-nia, hanesan ohin ha'u-nia feto maluk ko'alia ona dehan katak sira-ne'e defisiente, maibé sira-ne'e iha matenek. Sira-ne'e matenek. Tanba sira-nia hanoin, sira-nia fuan la defisiente. La defisiente, maibé sira-nia hanoin ho hanoin ne'e matenek liu, ne'ebé ita tenke promove sira, ita tenke lori envolve sira, envolve sira iha programa enkontru, iha programa suku, iha mós programa ne'ebé maka husi leten hatun tun mai, atu asesu ba iha sira, sira mós tenke hola parte iha ne'ebá. Sira mós hola parte iha ne'ebá, para sira bele rona saida maka husi leten sira mai informa ba sira, oinsá maka ita hodi kria, oinsá mak ita hodi bele tau matan ba sira. Agora, husi suku Comoro rasik, durante ne'e tuir ita-boot nia observasaun, hanesan mós be xefe aldeia ne'ebé asume be responsabilidade ne'e durante tinan hira ona, tinan 5 nia laran. Ha'u fiar katak ita-boot sira hatene kondisaun iha be suku Comoro ho muito bem. Kuandu ita ko'alia kona-ba be maluk defisiente sira, eskritóriu hirak ne'ebé iha ita-boot nia suku laran ne'e, durante ne'e ne'e, iha ona ka fasilidade hirak ne'e ne'ebé bele ona ka lae, ita-nia maluk defisiente sira bele asesu. Ezemplu hanesan kursi roda ou kadeira roda, ou ezemplu hanesan rampa. Edifísiu hirak ne'e ne'ebé preparadu ho rampa ka lae, hodi sira bele asesu ba. Kona-ba ida-ne'e, ami suku Comoro ne'e seidauk atu ne'e, maibé sira iha mós sira-nia rasik, maibé seidauk iha ema ida, ema iha ajuda ona ba sira, maibé sira mai kedas ho sira-nia. Oke, karik ita-boot eleitu sai xefe suku, ita-boot sei toma konta kona-ba asuntu hirak ne'e. Ha'u sei eleitu ba iha suku Comoro hanesan mós feto lidera ida, feto ne'ebé maka hanesan inan ba iha suku Comoro, ba sira ne'ebé maka defisiente, ba sira ne'ebé maka kbiit-laek, ba sira ne'ebé maka vulneravel tebes, ba sira ne'ebé maka presiza tebes tulun, ne'e? Presiza tebes tulun, ha'u tenke hakbesik an ba iha sira, para ha'u hodi bele ajuda tulun ne'ebé maka sira preokupa tebes iha baze, ha'u tenke rona, no mós ha'u tenke rona hodi bele hato'o. Hato'o hodi bele tau matan, hodi hato'o ba iha ita-nia na'i-ulun sira, hodi bele tau matan nivel altu, ba nivel foti desizaun. Nivel foti desizaun, hodi bele tau matan ba iha ita-nia maluk sira ne'ebé mak oras ne'e sei sai problema boot hela iha ita-nia nasaun, liuliu ba iha suku Comoro. Ita dehan katak iha suku Comoro ne'e ema kbiit-laek la iha, mas ema kbiit-laek sei nakonu hela. Hanesan sira iha mota laran sira-ne'e, sira ne'ebé mak iha mota laran, sira ne'ebé mak iha aldeia-aldeia ne'e, iha kbiit-laek sira-ne'e mós iha, iha ema defisiente mós iha, iha ema ne'ebé maka não formal, nia inan-aman, la iha kbiit, la iha forsa atu tulun sira ba eskola, entaun oinsá mak ha'u nu'udar autoridade, ha'u nu'udar lideransa suku lideransa ida. Suku nian, ha'u bele haree took ba iha programa sira hanesan ne'e. Ha'u bele lori took sira ba iha. Oke, ko'alia kona-ba be sira tau matan ba iha kbiit-laek sira iha be ida-idak nia suku laran. Tuir ita-boot ninia hanoin ka observa programa saida maka merese liu atu ita-boot sira bele lori ba hodi tau matan ba iha maluk kbiit-laek sira. Ezemplu, hanesan be iha governasaun antes, oitavu governu, ita-nia governu mós hamosu ona programa ida, UKL, maibé ikus mai muda fali naran UMP ka Uma Naroman ba Povu ka Uma ba Kbiit-laek. Agora, se karik ita-boot na'in-rua ne'e eleitu sai xefe suku, será que programa ida-ne'e sei kontinua, hodi bele tau matan ita-nia hanesan ohin ita-boot mensiona katak suku Comoro ne'e sei iha maluk vulneravel, kbiit-laek barak loos balu hela iha mota ninin. Ida-ne'e karik mós tanba sira la iha be espasu ida hodi halo uma iha fatin ne'ebé seguru, fatin ne'ebé di'ak. Será que ita-boot sira sei be kria programa sira hanesan ne'e hodi hato'o ba ita ne'ebé governu sentrál ka oinsá? Kona-ba hanesan uma kbiit-laek, iha governu, oitu governu mai implementa tiha ona. Maibé haree implementa mós ha'u haree katak iha suku bainhira iha ha'u eleitu, maka ha'u-nia haka ha'u observa, tuir ha'u-nia observa durante ne'e ne'e, suku Bairru Pité ne'e não quer dizer que suku ida boot tebes. Inklui hosi, ho aldeia, 26 de aldeia. Não quer dizer que iha ne'ebá ne'e, não quer dizer que iha ne'ebá ne'e dehan povu ne'e moris ne'e di'ak hotu. Mas dala ruma, ita bainhira ita atu sai lideransa komunitária iha ne'ebá, haree povu ida ne'ebé mak kbiit-laek ne'e, nia merese duni para atu bele hetan duni ka lae. Ida-ne'e mak ita atu bele observa. Não que se ema ne'e, nia moris nia iha oan, nia moris iha hela. Se ita fó nafatin ba nia, entaun quer dizer que ita halo hela ida ne'ebé mak halerik ne'e, nia halerik nafatin. Ne'e maka ha'u sei eleitu duni, ha'u sei haree ba, ha'u haree liu importante duni dehan ema ne'e merese para atu hetan duni, nia atu merese para atu hetan duni ba palavra ida dehan kbiit-laek ne'e ka lae. Se karik nia sei bele hela para atu ne'e, nia labele. Fó duni ba nia. Dala wain liu, la'ós de'it ba ha'u-nia suku Bairru Pité, kuaze lideransa komunitária ne'e ne'e, ha'u observa durante ha'u pela primeira vez ohin ha'u mai eleitu ne'e, ha'u haree katak dehan ba kbiit-laek ne'e ha'u haree ladún injustu. Dala barak liu mak barak i bele sufisiente hela, moris ne'e sufisiente hela. Sin, tuir ita-boot nia observasaun durante ne'e. Sin. Programa ne'ebé durante ne'e husi ne'e governu sentrál fó ba iha be maluk kbiit-laek sira-ne'e. Sin. Liuliu programa UKL ka UMP ne'e. Ida-ne'e la justu. Sin. Ka diskrimina. Tanba hanesan ita-boot esplika katak loloos programa ida-ne'e fó duni, to'o duni, maluk sira ne'ebé presiza duni. Presiza, sin. Presiza duni atu asesu. Maibé dala barak ne'e sira ne'ebé sei be forsa hela mós hetan programa ida-ne'e. Loos. Karik ita hakarak ko'alia ida-ne'e. Sin. Ha'u atu sujere de'it, i oportunidade di'ak ida-ne'e ha'u atu ko'alia. Tanba ha'u pela primeira vez mak mai eleitu ba xefe suku Bairru Pité ninian. Durante ne'e ha'u espera hela, ha'u hakarak mak ne'e, ha'u hakarak mak ne'e ba, se karik ha'u eleitu, ha'u hakarak atu implementa ha'u-nia be, ne'e atu haree duni ema ne'ebé mak atu bele, atu merese duni, atu hetan duni ba uma ida be EKL, eh? UKL. UKL. Uma kbiit-laek. Uma kbiit-laek. Se ema ne'e, nia oan ne'e iha hela. Nia moris ne'e ita haree bele sufisiente hela ba iha nia moris. Tan sira mak tenke fó ba nia. Iha balu hatete dehan, haree ba. Ami-nia moris ne'e, mas nusá maka suku ne'e la foti ami ida-ne'e mak fó ba, fó nafatin ba ema ida-ne'ebá. Ida-ne'e maka atu motiva ha'u para atu bele, atu mai ha'u ba kandidatu ba ida-ne'e, se karik povu fó fiar ha'u mak ha'u liu iha ha'u-nia eleitu, ha'u-nia, eleitu xefe suku. Eleitu suku ida-ne'e. Xefe suku. Maka ha'u sei implementa ho buat, ho atividade sira ne'ebé mak liuliu ba kbiit-laek. Maibé mós labele haluha katak, mezmu ke kbiit-laek iha ita-boot nia suku laran, maibé dala barak mós sira balu la hetan, la hetan la'ós tanba be autoridade lokál mak lakohi be fasilita sira, maibé mós tanba eleitorál la'ós suku ida-ne'e nian. Loos, loos, loos. Loos, loos, ida fali parte, ida fali parte, mana. Ha'u hakarak aumenta de'it mana Asira nian. Tanba iha suku Comoro, ka iha aldeia, iha suku Dili laran tomak, haree liu ba iha rai. Se karik maka nia rai privadu, entaun mak foin UKL tama. Se karik mak rai ne'ebé mak okupa rai estadu nian, ne'e UKL sei labele. Ne'e sira foti iha ne'ebá ne'e, sira, UKL implementa ona iha ne'ebá ne'e, só tama iha A mak foin, A ne'e tama ba iha rai privadu, B ne'e tama ba iha la rai privadu, maibé sira fó de'it kalen, atu bele troka de'it kalen kuak sira ne'ebé maka agora ita-nia kbiit-laek sira enfrenta hela. Ida-ne'e maka agora UKL la'o hela ne'e. Hanesan ohin mana Asira dehan ona katak, ema ne'ebé mak iha hela, ita bá fó tan. Ida-ne'e labele. Ida-ne'e se karik mak povu fó fiar mai ha'u, buat ida-ne'e sei labele akontese. Maibé karik nia la'ós be, sira, komunidade kbiit-laek ida ne'ebé nia la'ós be komunidade suku Comoro ninian. La'ós eleitorál be suku Comoro. Será que nia mós bele asesu be programa UKL ka UMP, Uma Naroman ba Povu? Ne'e labele. Tanba nia haree bazeia ba iha eleitorál. Tanba ita iha Dili ne'e kan ita hela, okupa hela rai. Iha balu mak nia rai privadu, iha balu nia rai privadu. Maibé iha balu ne'e ne'e ita hela okupa hela rai estadu. Entaun ita labele haree ba iha programa ne'ebé mak mai ne'e, ita tenke justifika loloos, ita tenke klarifika loloos dehan katak ida-ne'e ita-boot hanesan rai estadu, ita-boot tenke husu kalen ka husu saida. Maibé atu halo uma tomak ba iha kbiit-laek sira, tenke prepara rai rasik. Tenke prepara rai rasik, depois liuliu se hanesan ne'e, agora iha munisípiu sira mós sei susar hela ba iha buat ida-ne'e. Ne'ebé mai Dili ne'e ita labele foti liu ba dehan katak prioridade, maibé ita tenke haree. Haree, haree. Merese duni hetan. Merese duni ke dehan, haree, merese duni ke ne'e hetan. Ida-ne'e mak ita preenxe kritériu ne'ebé preenxe kritériu ne'ebé mak iha, depois mak ita bele ne'e. Maibé ha'u se karik maka suku Comoro sei fó fiar mai ha'u, buat saida de'it maka iha suku aldeia ne'ebé mak seidauk atu implementa, seidauk bele atu ne'e, ha'u sei hakbesik an ba iha sira atu bele hala'o. Hanesan mós ha'u autoridade, hanesan mós ne'e, maibé ha'u hanesan de'it tilun sira-nian, ibun-matan sira-nian, no ibun no hasa'e ba iha nivel alto. Alto. Nivel alto, dehan katak ida-ne'e bele merese para atu ne'e, tun mai programa ne'e ita sei implementa mós iha suku, no mós mai to'o iha aldeia. Oke, husi mana Alzira, halo nu'usá? Liga hanesan ohin be komunidade balu, mezmu ke nia hela iha ne'ebá tinan kleur ona, maibé no fim eleitorál ne'e, loos eleitorál be Bairru Pité ninian. Será ke nia mós be bele asesu programa governu ninian? Ezemplu hanesan be governu anteriór nian uma be kbiit-laek ou be uma naroman ba povu? Sin. Ha'u sente katak ida-ne'e mós be fó impaktu boot ida mós ba povu. Se karik ita kuandu bainhira atu halo karik atu ema kbiit-laek, ne'e hasoru tiha ona dezafiu boot ida mak povu, governu kria tiha ona uma kbiit-laek, uma naroman ba povu. Para atu kria ita antes atu bele, atu povu ne'e atu komunidade ne'e atu hetan uma kbiit-laek, ba identifika lai. Rai ne'e loos duni, nia rai ne'e ninian duni ka lae, se rai ne'e terra abandonadu, entaun labele. Se nia haree fila fali, bazeia fila fali ba nia eleitorál. Nia eleitorál, nia iha duni aldeia ida-ne'e ka lae, nia suku ida-ne'e ka lae. Se karik nia aldeia ida-ne'e, nia komunidade duni iha ba, sá ba suku ida-ne'e, aldeia ida-ne'e, nia mós iha direitu para atu asesu ba iha uma, ba rai, i mós ba uma kbiit-laek. Tanba nia hela para atu bele hela metin. La'ós só ita ba, se governu só ita osan ida, osan boot ida, osan, despeza boot ida ba tiha, i depois lakleur fulan, tinan ida governu ida fali mai, oh, labele, oh, labele ba hela tanba rai ida-ne'e nusá, rai ne'e terra ne'e governu nian, nusá mak ó bele ba iha ne'ebá. Mas labele, tanba ne'e kan be iha ninia kritériu kedan, hanesan ohin mensiona ne'e, iha be saida mana Marcelina katak, bainhira atu asesu kbiit-laek ida atu asesu ba iha uma naroman ba povu, klaru ke nia tenke preenxe kritériu. Kritériu ida maka tenke iha ninia rain rasik. Se la iha rain rasik, labele, i nia bele, karik ninia uma ne'ebé ho kondisaun ida ne'ebé la saudavel ona. Entaun, governu só fasilita kalen de'it. Sin. Mana, ida-ne'e iha loos, iha parte ida mós iha loos, mas iha parte ida, tanba ita lideransa ne'e dala ruma buka para atu bele fó de'it. Mas nia la tenke interese de'it no. Importante de'it katak rai ida no atu hela, ou seja, fó de'it ba. Karik mós tanba be envolve sistema ida be familiarizmu. Familiarizmu. Tanba ha'u koñese nia. Parte ida polítiku balu iha ne'ebá, nia bele fó fasilita. Mas nia la hatene katak ba futuru ne'e, terus ne'e mak sé, terus ne'e mak nia. Nia hasoru difikuldade ne'e, iha tempu mai ne'e, nia mak hasoru. Mas karik ita-boot eleitu, ita-boot sei la halo be, tenke halo tuir regra, tenke halo tuir lei ne'ebé iha. Lei ne'ebé iha, i mós ha'u tenke identifika duni, rai ne'e, rai ninia duni ka lae. Se rai terra abandonadu, não merese para halo ne'ebá, atu inkomoda nia ba. No mós be eleitorál. Eleitorál suku be Bairru Pité ka lae. Suku Bairru Pité ka lae. Se nia lae, nusá mak tenke ba fó. Se ha'u fó nia, entaun nia seluk bele mai ona. Nia bele mai kondena ha'u nia. Entaun xefe suku, se ita-boot fó ida-ne'ebá di'ak, nusá mak ha'u labele. Oke. Ita tama ba iha asuntu seluk ninian. Hanesan ita-boot na'in-rua kandidatura ba iha be eleisaun suku, sai xefe suku ninian, iha ida-idak nia suku. Ha'u hakarak hatene de'it, tanba ita hatene katak bainhira kuandu atu eleitu, atu kompete iha eleisaun suku agora mai, kada kandidatura nia tenke iha ninia apoiante 1%. Ha'u hakarak hatene de'it, oinsá ita-boot ninia be prosesu kandidatura agora ne'e, oinsá ita-boot nia apoiante? Será que atinje ona 1% ida-ne'e, tuir lei ne'ebé iha ka oinsá? Kona-ba iha apoiantes, suku Comoro atinje ona? Atinje ona. 1%? 1% ona, ba iha kandidatura nian. Kona-ba eleisaun, ha'u prontu, ha'u prontu para atu kandidatura an ba iha. Para atu kompete, eh? Kompete. Agora kandidatura an. Sin, kompete ba iha suku Comoro, hodi bele haree problema, hodi bele haree saida maka komunidade, komunidade iha suku Comoro. Iha suku Comoro, saida maka komunidade enfrenta, saida maka ita-nia joven sira, liuliu ba mane sira. Liuliu kona-ba dezenvolvimentu suku laran, suku laran nian. Hakarak kria, atu kria unidade ba iha joven sira. Atu kria unidade ba labele mosu tan konflitu. Karik durante ne'e ne'ebé suku Comoro ne'e sempre mosu konflitu? Sin. Tanba ema ko'alia hela de'it dehan suku Comoro ne'e problema hela de'it, ita la hatene problema ne'e, nia lala'ok ne'e, ita la hatene tuir nafatin. La hatene tuir nafatin. Maibé hanesan autoridade lokál, maibé nia devér. Maibé ha'u iha hanesan mós feto ida, hanesan mós inan ida. Hanesan autoridade lokál. Autoridade lokál. Ha'u sei kria mós pás. Ha'u sei kria mós unidade, ha'u sei hakbesik ba iha joven sira, oinsá maka atu bele iha unidade. Kria unidade iha suku laran. Labele haluha mós katak autoridade mesak labele halo buat ida. Maibé autoridade lokál, nia tenke envolve ninia komunidade hotu. Sin. Husi labarik to'o ema boot. Husi be joven to'o ferik-katuas sira. Ferik-katuas, loos, loos. Envolve iha kada programa ne'ebé la'o iha suku laran. Suku laran, tanba ho nune'e maka bele kria ambiente dame, pás, unidade. Oke. Husi be mana Alzira ninia iha be parte suku Bairru Pité ninian. Oinsá mak ita bele garantia ita-boot sei manán iha eleisaun suku agora? Oinsá ita-boot nia prosesu be kandidatura apoiante, será que atinje ona 1%? Sin. Até à data. Sin, ha'u-nia preparasaun ne'e komesa hosi kedas inísiu. Ha'u-nia preparasaun komesa hosi fulan Setembru mai. Ha'u komesa prepara ona. I to'o ba ohin komesa aban atu hakat ona ba aprezenta iha kandidatura, iha meza asembleia. Ha'u-nia preparasaun tama ona iha 15%, 20%. Ne'ebé ha'u-nia kandidatura, ha'u-nia... Entaun liu 1%, eh? Agora tama liu 20%. Sin, liu. Sin, liu ona. Sin, ona. Ha'u por volta, porque pode ser que 1000 e tal iha. Sin. Ne'ebé ha'u kompete, quer dizer que ha'u kompete, ita bainhira atu esforsu para atu manán. Se ema lakon, ha'u lakohi ba atu ba kompete. Mas iha parte ida manán lakon normál. I lakon mós esperiénsia ida ba ha'u. Se manán mós ha'u agradese liu. Ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin katak dehan ita ba kompete no i katak dehan ata ma iha hanoin lakon manán. Ne'e jogu. Sin, maibé oinsá mak ita bele garantia katak ha'u manán? Ha'u sei eleita. Sin, ha'u manán. Ha'u manán tanba saida? Ha'u garante tanba komunidade Bairru Pité muito bem ke hatene. Ne'ebé, ha'u manán tanba dala barak ita hakarak. Ha'u sei manán. Ha'u sei manán duni tanba ita manán tanba povu. Ha'u garante tanba povu. Povu mak fó konfiansa. Ha'u mesak ha'u labele. Povu fó konfiansa ba ha'u, fó konfiansa ba ha'u, liuhosi votus. Ne'ebé, ha'u fiar katak iha dia 28 maka ita hotu-hotu hein, povu mak hili, povu mak haree, povu mak deside. Povu mak deside. Mas ita garante ita pasa. Garante, ha'u garante. Eleitu. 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 Agora, husi parte be mana Marcelina nian. Oinsá mak ita bele garantia katak ita sei manán ka ita sei eleitu iha eleisaun suku agora? Ne'e hanesan mós ohin ha'u-nia kolega ko'alia ona. Ami na'in-rua husi, ida husi Bairru Pité, ida husi Comoro. Ami na'in-rua prontu ona para atu simu kandidatura, atu simu mós povu nia votus ne'ebé mak mai ami na'in-rua, povu nia konfiansa tomak ne'ebé mak mai ha'u hanesan mós kandidatura husi suku Comoro nian, ida-ne'e maka ha'u hein ba iha dia 28 mai, povu mak fihir, no povu maka hili, povu maka haree rasik saida maka povu mak deside, povu mak deside, liuhosi votus ne'ebé maka povu, eleisaun suku agora. Eleisaun suku agora mai ne'e. Oke, pergunta ikus ninian. Kandidatura na'in-rua feto maluk potensiál husi be suku Comoro, husi suku Comoro, no mós husi be suku Bairru Pité ninian. Ita ninia mensajen ba ita ninia apoiante sira, kada ida de'it nia suku, oinsá maka bele gaña sira-ninia be fuan, hodi sira bele deside fó votus ba ema na'in-rua iha loron eleisaun agora. Faz favór, sé mak uluk? Mana Alzira. Sin, ha'u-nia prezensa ne'e, ha'u ema foun ida, ha'u foin, la'ós ema foun tanba dehan, maibé ha'u ema kandidatu ema foun, maibé ema suku Bairru Pité, quer dizer que komunidade Bairru Pité muito bem ke hatene ha'u Alzira. Ne'ebé ha'u iha durante ne'e ha'u hala'o ha'u-nia atividade lubuk boot ida, iha ha'u-nia fatin, ha'u hanesan ema bisnis, loke restaurante simples ida iha suku Bairru Pité, quer dizer que komunidade hotu-hotu muito bem ke hatene dehan ha'u-nia di'ak, ha'u-nia aat sira hatene. Ne'ebé ha'u husu ba ita-boot sira, fihir ba ami na'in-lima ne'ebé mak kandidatu ba suku Bairru Pité, ita-boot sira mak sei haree, iha ita-boot sira mak haree, ba ida ne'ebé mak atu merese para atu lori, atu ba serví, atu bainhira atu ba serví iha suku Bairru Pité, la'ós sai ba patraun, maibé sai atan ba ita-boot sira-nian. Ne'e duni ha'u husu ba komunidade, husu ba komunidade Bairru Pité, ha'u atan kandidatu ba suku, ita-boot sira muito bem ke hatene ha'u. Fihir ba, haree ba, ida ne'ebé mak imi atu hili atu lidera ba suku Bairru Pité ba 7 anos nian, ha'u ata mak tu, ha'u ata daudaun iha oras ne'e daudaun, se karik ita-boot sira akompaña hela iha notísia ida-ne'e, haree ba hodi akompaña. Obrigadu. Oke. Mana Marcelina? Ba iha suku Comoro, ha'u hanesan mós xefe aldeia, agora ha'u kompete ba iha suku, ha'u kompete ho mane na'in-neen, feto ha'u mesak, ha'u kandidata iha ne'ebá, ha'u atu husu de'it ba iha komunidade, husu ba iha komunidade, ba ita-boot sira-nia votus, ita-boot sira-nia eleitu, fó fiar tomak mai ha'u, saida mak ha'u sei halo iha suku Comoro, no mós saida maka ha'u sei implementa iha suku Comoro ba iha aldeia 14. Bainhira eleitu, eh? Bainhira eleitu, eh? Bainhira eleitu. Oke, mak ne'e ona, lae ona. Oke, entaun obrigada barak ba mana Alzira, no mós ba mana Marcelina, nia marka prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post live streaming. Hodi partilla ita-boot sira-nia vizaun no misaun, ita-boot sira-nia programa hanesan kandidatura ba iha eleisaun suku, kandidatura husi suku Bairru Pité ninian, no mós kandidatura husi suku Comoro ninian, ne'ebé ohin aprezenta ona ita-boot sira-nia programa, i ita fiar katak kada ida-idak ninia apoiante, iha kada ida-idak nia suku, sira mós bele sintoniza ita-boot sira-nia deklarasaun, ita-boot sira-nia programas ne'ebé ita-boot sira hato'o tiha iha ita-nia programa ba dadeer-saan ida-ne'e. Dala ida tan, obrigada. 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 Oke. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia maluk feto potensiál na'in-rua ne'ebé kandidata an ba iha eleisaun suku ne'ebé sei monu iha loron 28 fulan Outubru tinan ida-ne'e nian. Hanesan ita-boot sira akompaña ona katak, ita-nia feto maluk na'in-rua aprezenta ona sira-nia programa prioridade bainhira sira eleitu sai xefe suku iha kada ida-idak nia suku. Sira prontu atu hakbesik an ba sira-nia komunidade iha ida-idak nia suku, i liuliu ba iha maluk defisiente sira, no mós maluk biit-laek sira, i oinsá maka bele envolve joven sira iha atividade desportu ninian, ne'ebé sira sei kria iha sira ida-idak nia suku. No ita fiar katak programa hotu ne'ebé sira ko'alia, ne'ebé sira aprezenta, bainhira sira eleitu, sira bele implementa iha asaun konkreta. I ida-ne'e maka ita-nia dada lia iha programa eleisaun suku ninian, programa Feto Bele Lidera Suku. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk iha programa ida-ne'e, ami hato'o obrigadu wa'in. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.